Maen nhw'n deud bod na rai pethau sy'n sicr mewn bywyd. Marwolaeth, trethu, be am ychwanegu y Seintiau Newydd yn bencampwyr uwch gyngrau'r Cymru. Arbediad cynnar. A mae Byrne yn mynd i gael cyfle eto. Wel, a Whitehouse yn y diwedd gath yr ergyd, ond Byrne gath yr ergyd cyntaf ma nath o agor un gret o bel o pwysau cywir gan Routledge. Mae'n cymryd iawn y cyffredau cyntaf, sy'n rhoi sioc bach i'r Ramsey. Mae Ramsey yn neud yn arbediad yna, ond mae Whitehouse wedyn yn trio crymannu hwnna i'r postyn bella, ond mae'n mynd am pwer. Mi dyla fod i bod dipyn bach mwy clefar yma a pasio i fod i gornel. Spender. Fan eto, yma Ebi yn ei chanol i, a mae hwnna di hanelu dda tuag at Byrne. Gyfforddus yn y diwedd i Alex Ramsey, ond ar hyn o bryd mae'r gêm yn mynd o un pen cae i'r llall. Mae'n hanner disgyn pan mae'n penio i, dim pwer o gwbl. Mae'n gêm bach brysur, mae'n gêm bach fywiog, mae'r bel gan Byrne. A mae Byrne di lledu at Whitehouse. A mae Craig yn cadw i lygyd ar y bel ac nid ar y traed cyflym. Y bel gan Routledge. Mae'r peniad i gefn ar hoed. A mae Byrne di cael ei gol. Am yr unfed tro ar 10 y tymor yma. Byrne yn sgorio. A gobeithion Caernarfon di cael ei llosgi o bosib yn gynnar. Mae Byrne jyst i tynnu o ddiwrth i'r un, rhwng chwaraewyr mewn bwlch, a mae'n neud be nath o ddim y tro gyntaf y gêm yma, penio i'r gornel ac yn cyrra'r Ramsey. Fydd Noah Edwards yn siomedig efo fo i hun hefyd. Fo oedd efo Byrne, oedd Byrne i weld yn llonydd. Oedd y droed yn uchel gan Bodden yma, ond gad iddi fynd, efo Thomas yn mynd i hyn! Dyma'r dewin sy'n gallu sgorio goliau felly. Dyna pam i fod o'n cael ei alw yn cofi Messi. O unman, mae yna fflach o athrylyth yn gallu digwydd. Ac ar faes y pencampwyr, ar ddydd i coroni, mae Thomas di atgoffa pawb. Mae yna frenin arall yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae'n cynhyrchu rhywbeth o'n byd, mae'n taro'r postyn a fe mewn i'r gol. Gol gampus ganddo fo. Oes am tactega am weithio'n galad. A dyna be mae Caernarfon wneud. No, mae Nathan Craig mewn chydig bach o helynt fan hyn! O, bobl bach di Nebi! A mae rhaid i Ebi wynebu reolwr ac esbonio set yn y byd y methodd ohono. A fasa honna di bod yn ergyd i Caernarfon. Routledge ag Edwards, a mae Edwards di cholli fan e. A mae'r bas yn chwilio am Ebi, mae'n ddigwydd oddi ar y bel. Mae Ebi mynd i hun, mae Ebi wedi gorfodi'r arbediad. Nawr te, Whitehouse ath i lawr. Craig oedd efo fo. Dyna, mae Bryn Markham Jones i weld, fel sy'n gadael i bethau fynd, ond oedd edrych yn galed iawn ar hyn. Whitehouse at Spender. Routledge. O, mae hwnna'n hyfryd, dydi. Ilwy Spender. Unwaith eto, mae Ramsey'n achub i dîm. Mae o di cael hanner awr prysur. Mae Spender, well, amddiffynwr wrth gwrs, so mae o mor barod i ddod mewn i ymuno efo'r ymosod. Mae hwnna'n bas hyfryd. Craig, cadw i lygad ar Whitehouse, a Nathan Craig bryd hynny yn defnyddio ei brofiad. Oedd y bel yn syth lawr, corn gwddwr Routledge! Oedd o'n gwybod beth oedd o'n neud. Mi nath o o'r bwrpas yma de, taro'r bel yma fod allan i'w droi chwith i grymannu hi o ddiwrth Ramsey i'r postyn bella yn uchel i'r rwyd. Ond mae'n mynd yn ormod, a ti'n gwybod beth, dim bell na, di dal i fod. Dyn ni mewn i'r funud ola, a mae'r bel gan Byrne. Byrne yn mynd i hun! Fysa honna wedi mynd mewn. Fysa. Oedd hi'n anelu am y gornel. Ond yn sicr mae Ramsey hefyd yn neud arbediad sa fi'n disgwyl o'n neud. Pel 50 cath eto yn curo Caernarfon. Gêm rhwng pencampwyr a tîm sy'n mwynhau tymor. A mae'r mwynhad hwnnw'n parhau yma heno. Maria, ti'n ma hwnna'n croesiad da at Byrne. Nath neb gallu cael gafel ar ni, a mae'r ymwelwyr yn cael dod â hi. O, mae o wedi dawnsio heibio tackle, sydd wedi bod yn garden fel yn gwaith gwych gan Thomas, a mae'n dal i fynd i hun. Mae Brookwell efo Thomas!
Fasa honno di fod yn gol y tymor. Am ymdrech. A chwarae teg iddo fo. Fe ddawnsiodd o dros dacl oedd yn trio torri goesau fo. O'n i de, reit tu ôl i hon, iawn. Lle mae'n pwyntio wedyn. A dwi'n weld o'n leinio i fyny, a mynd iawn. Dwi wedi gwneud yr ediad o 50, dwi'n pasio wan. A ddo'n mynd amdani. Oedd hi'n mynd oddi wrth y golwr, oedd hi'n symud yn yr awyr. Ond bechod, na ddi'n ffeindio'r gornel. Nembad. O, mae honna mewn, Arch Vapor! 6 gol ar 20 y tymor yma. 18 o goliau mewn 12 o gemau. Un o'r prif resymau pan bod y Seintiau Newydd yn bencampwyr eto. Ar ddiwedd popeth llachar gan Caernarfon. Fe ddoth un peth cyson yn ôl i chwarae ran. Draper, 2-1 i'r pencampwyr. Digon o le gan Routledge. Mae'n symud o'i flaen o. Mae Whitehouse di bod yna gydol yr amser. O, sbiwch ar rediad Byrne! Oedd hynny'n hyfryd. Oedd o'n gwybod bod y bas yn mynd i ddod. A Byrne yn sgorio gol sy'n selio y fuddugoliaeth. Na, mae o'n gorffan inglydigol dydi. Mae'r cyffyrddiad gyntaf oll bwysig yma'n hyn. Oherwydd edrych am pan mae'n dod i fewn efo. Mae e'n jyst gyrru i fewn i lwybr fo hun. Lle mae'n eigon o bwysau arni iddo fo gymryd yr ailyn. A mae tharon o'r cyd. O, hyfryd. Whitehouse at y postyn pella. Mae'r postyn wedi arbed Caernarfon. A Draper gafodd y peniad. Wel, mae'r postyn wedi bod yn gysur i'r ddau dîm. Maen nhw'n disgwyl rhannu profiad cyfarwydd. Ond mae o'n brofiad sy'n heiddi ddathlu. A mae'r pencampwyr yn heiddi llongyfarch. Ac unwaith eto, y pencampwyr ydy'r Seintiau Newydd. And an opportunity now to enjoy some celebrations this evening. Yeah, and I've said to the boys that never ever get bored of celebrating these things because at times you take things for granted. We've had a little bit of a kick up the backside and we've pulled through and I think we've been excellent in these last 3 or 4 months. Enjoy the celebrations, Scott. Llongyfarchiadau. Thanks very much. Well, Paul, first of all, huge congratulations. When you've won this trophy as many times as you have, do they all blend into one somehow? How does this season compare? No, I'd probably say this has been the best one. Your last one's probably always your best one. It was a much tougher season, to be honest, this year. And I think with the run we've been on, we've got over the finish line. It's been the best one for me. 19 clean sheets for yourself as well. I think that's a record. Yeah, I think so, yeah. Disappointed I didn't get that one tonight, but some strike he's done a couple of times against me, so I'm used to it now. Adrian, congratulations. How does this one feel? Yeah, it's like H said there, we were pushed a little bit further this year again. And yeah, you can't really compare this to the previous ones because it was the hardest one, I think. But we've got over the finish line and still got one big cup to play for. Paul, you'd love to add that Welsh Cup to this collection, wouldn't you? Yeah, definitely. It's a great game as well to finish the season. So we'll be switched on now next week. Hope you get a good result and go in with a positive result the next game. Alan, your first chance to have a look at the side this evening. What did you make of it? Well, I thought they were really magnificent right the way from the start to right to the end. It was just a little bit unfortunate. It ended up 3-1, but I thought they gave a great account of themselves today.